Halo sayang, Iya sayang, kenapa? aku boleh jujur sesuatu gak sama kamu? Jujur apa? Kok aku takut ya? Aku juga takut kamu marah sebenarnya, tapi aku harus jujur loh. Soalnya ini demi kebaikan kita. Boleh ya? Kamu jangan bikin aku makin takut deh. Jujur aja, mau ngomong apa? Jujur ya, kamu tuh yang terbaik buat aku saat ini. Dan aku berharap kita akan terus selamanya kayak gini. Kamu mau kan temenin aku terus? Gak perlu selamanya, karena selamanya terlalu lama. Cukup seumur hidupku aja. Kalau gak mau, aku akan paksa. Aku akan nikahin kamu. Pokoknya kamu harus mau ya. Ih sayang, aku tuh udah takut banget tau nggak? Mau ya sayangku. Ya udah, 2 jam lagi aku jemput ya. Kamu prepare, siap-siap, pakai make up, pakai lipstick, pakai bedak, pakai pensil alis, spidol, pena, semuanya. Biar kamu cantik. Enggak bercanda ya. Kamu siap-siap aja. Kamu yang rapi, ya. Ih, yaudah, aku siap-siap dulu ya. Love you. I love you tuh sayang. Ya udah, kamu tunggu ya. 2 jam lagi, aku akan ke sana. Hati-hati di jalan. Kebalik, ada juga aku yang bilang hati-hati. Oke, siap sayang. Ditunggu ya.